Isor ni kautma wo chung hah na. Nrao bai khe Isor ni kautma salaima are khaphang uaingsouhmo le, Jisu Khristo no le Emmanuel are pho no hing yag ou. Emmanuel. Abo kautang no skang chung pore gra na, kma bo panda wo Emmanuel hing ye Jisu Khristo no hing ye phi. Bo no tui ye chung hahthu ye, isa ye sakhnalaima se nrao no khabahcha ye tong ou. Skang thero chung Bible kautang chung kathing thai pore gana. Mathai bsung 1 ni tang 23. Nai di, broi sikhla kthar keha bsa houhtui ye sajla keha bá nai, akhe bini mmung no khe Emmanuel hing ye mung yag nai. Emmanuel hingmo khe Isor chung bai hing mi. Bo chung poremo ni deing yo chung no mchimai nai Isor srabo kta khe ri ni thou. Ro chung pore khe mai ha, bo kautang khe Mari ni bsai Joseph no samo ni kautang se. Bung bihih Mari no nih khe lama, hih khe lama bung kri yag ye thanng phuh wo, imang deing yo angel bai khe ye saphaimo ni kautma se. Aro saphaimo ni kautma kautang wo no ro thaiha chung nuh ou. Nai di, broi sikhla kthar keha bsa houhtui ye sajla keha bá nai, akhe bini mmung no khe Emmanuel hing yag nai. Bo kautang le taisi yaphang Isaia duari sasomo kautang se. Abo le bro mai sing khe Isaia bsung 7 ni tang 14 aro pore khe mai ou. Skang chi yo Isaia duari se sasaomo tongmo kautang no uchih abo angel re, abo Jisu Khristo no tui ye sasaomo kautang no uchih abo angel se Mari ni bsai Joseph no sakhouh khnari ou. Yar mi bini mmung le Emmanuel hing na, Emmanuel hingmo ni main pho no ro chung pore khaoh khe mai ha, Isor chung bai, are hing se. God with us hing ou. Yar mi Emmanuel hingmo ni meaning le tmai se khe Isor chung bai, Isor chung bai hing se. Isor ang bai pal, are hing se. Hing khe ro chini question souhphai ou ne. Bo Emmanuel hingmo khana sbo ni mmung, Jisu Khristo ni mmung hing ye phahmo ma se. Taisi yaphang Isaia duari pho no sasao, Jisu Khristo ni mmung le tma phi, Emmanuel hingmo ma pha nai. Bo se chung Emmanuel hing chung phalai Jisu no, Jisu se pha mi khe ne. Jisu Khristo se chung mmung phamo no, abo le bro mai sing khe, Luk bsung 1 ni tang 21. Aro pore khe chung mai ou, aro khe Mari no angel bai khe saphaimo khe, bo bsa no houhtui ye sajla keha bámo no le Jisu se mmung ma pha nai, are hing aro khe. Bodei khe se boro chung pore khe mai ou, bo Luk bsung 1 ni tang 21, aro le angel bai khe Mari no saphai phimo khe bo, nung sajla keha houhtui ye nung ma bá nai, bini mmung no khe Jisu hing ma pha nai. Jang bsai Joseph no samo khe bo Emmanuel hing ma pha nai. Isor chung bai are hing ye. Difference ongmo chung nuh ou ne. Khe abo dei khe no bo Jisu Khristo no le bini mmung le Jisu hing no pha ou. Chung Bible pore khe mai ou, abo khe Luk bsung 2 ni tang 21. Aro pore khe Jisu Khristo ni mmung pha ou. Jisu hing ye pha ou. Yar mi chini thing question mark tong ha, tma mi Emmanuel hing ye pha yang phi, taisi yaphang pho sasaopai tongmo sli khe ne Isaia duari pho sasao, Emmanuel hing se bini mmung le ma pha nai. Yar mi chini thing question souhphai ha, tma mi Emmanuel hing ye pha ya. Gbangma brouh bo no confuse ong ou, taisi yaphang wo Isaia duari pho no Emmanuel hing ye Jisu mmung le pha mang ye tong ou. Akhe uchih angel Joseph no saphai phuh pho Emmanuel hing se mmung pha ma. Khe abo ni main le chung si ha, Isor chung bai hingmo ni mthaima khe pha ma. Yar mi bodei khe chini question souhphai, bo bini answer le chung bro mai sing khe, uchih Isaia duari wo chung thanng nai nang ou. Isaia duari bsung 9 ni tang 6, aro pore khe mai ou, Jisu Khristo ni mmung no dal dal khe samo aro chung nuh ou. Brekhe sa yag sing khe aro pore khe chung mai ou, Jisu Khristo ni mmung le lih lih khe kaukti rimainaiha, are pho no hing ou. Akhe mangthoh phi ya phainang Isor, are pho no hing ou. A mangthoh phi ya jonom ni mpha, are pho no hing ou. Khe mangthoh phi ya khakhomma rinaiha raja, are pho no hing ou. Akhe Emmanuel pho no chung mai ou. Bodei khe se gbangma Jisu Khristo ni keha snimung, bini keha title se. Are de bo joto rao khe. Bo le lih lih khe kaukti rimainaiha Isor se. Bo le phainang Isor se, jonom ni mpha, khakhomma rinaiha raja, Emmanuel. Bini keha title se bo le. Bera bsa pho sulai ou khe de bung no. Chung sa nalai ha abo ni kautma rao. Yar mi ro chung uaingsouhma le kma bo Emmanuel hing ye mmung sopha ya ye, Jisu hing ye phamo le abo Emmanuel, bini mmung no abo pho keha, bini title mmung se. Bini saohbrom ni keha bthaima se Emmanuel. Chung bai pal tongnaiha, are mmung pha ou. Yar mi ro chung uaingsouhma le, bono ro chung uaingsouhma, Jisu Khristo ni mmung le dal dal se. Dal dal no, bo le khakhoma rinaiha raja pho ong ou, kaukti rimaiha raja. Abo no chung uaingsouhma, chung spong thing kaukti la nai. Jisu Khristo thing chung kaukti la nai. Lili khe kaukti rimainaiha Isor só se bung le. Yar mi bono chung uaingsouhma, bini mmung Emmanuel hing ye pha si ya ba, Jisu hing ye pha. Bono English rao bai khe Jesus are hing phi ou, Hebrew kauthai bai khebu Yehoshua are hing phi ou se de. Meaning nang se. Jihudi rao, Israel jati rao mmung phamo le are are mmung phai ya, meaning nang sroh se. Bo Jisu no Yehoshua hing ye brao ma phamo le, abo ni bthaima le salvation are mi se, tuikhouhnaiha hingmo bthaima se. Bini mmung bai bini samung tangmo khroh le Jisu Khristo. Jisu, Jisu chung hingmo le tuikhouhnaiha, tuikhlaiha sing khe. Yehoshua se, sai kau bai khe Jesus no hing ha, chini kau bai khe Jisu no hing ha, Hebrew kau bai chung nai mi sing khe Yehoshua se, bung le tuikhouhnaiha se mmung só se. Abo dei khe Jisu Khristo le chini pap joto ni bo panda wo tuikhouh phainaiha Isor só se. Khe ro chung uaingsouhma ro chung ang samchumo le tma hing sing khe, bung le Emmanuel se. Jisu Khristo le Emmanuel. Ang bai pal tongnaiha se. Ang kma no kri tong si ni. Ang bai pal tongnaiha Isor se le khe ne. Chung bai pal pal chung no yak to ye tongnaiha Isor se, Jisu Khristo se. Yar mi ro chung uaingsouhma le kma, chung ro purthimbi yo thanng tongnang ksong wo, chini thing yo gbangma khaukchuimo, uanamo, chinta, chini souhphai ni si ne, souhphai ni no. Jisu Khristo Emmanuel, chung bai pal pal tongphi pho, chini thing khaukchuimo, uanamo, chinta, dukho, kosto, jater jat bipod apod wo chung klái ou. Youh ya se da bo le. Mami sing khe bo purthimbi le pap smang lung zaga se. Chung meh nai se. Tai se yaphang Adam bai Hoba no Kchusoyang Isor batismaimo tong ou. Broima no khe kma hing ye batismai yag. Bsa houh tui ye, kosto khe bai man panda wo Kchusoyang Isor batismaimo tong no. Khe mangthoh phi ya chla no le bung bai khe batismai sing khe, pal kraoh klomtoi krai ye tang ye cháma rao batismai. Ro purthimbi yo le chini thing yo dukho kosto uana chinta le chung je khe pho meh ni se mami pap ni bthaima ni maimar se. Bo se ro ang samchumo le bodei khe chung meh ya youh ya bo le joto brouh meh ni se. Emmanuel, Jisu Khristo chung bai pal pal tongphi pho, kosto le je khe pho meh ni se. Jisu Khristo no chung naihoih na, bung purthimbi phai phuh wo, Isor bsaoh ro purthimbi yo phai ye, brouh no tuikhouh ni ye phai phuh pho, bung pho gbangma dugu kosto meh ja nang ou. Purthimbi ni tongmung akol se bodei, pap smang lung zaga hing ha. Pap smang lung zaga wo souhphaimo ni panda no, bung pho dugu kosto meh ja nang ou. Kalbari kros wo rang sungmo bai khe ye, bung bini rangma no ma chori nang ou. Yar mi dugu kosto le tongnai, ro purthimbi tongnang ksong wo meh ni se. Emmanuel chung bai pal pal tongphi pho, chung dugu kosto le meh ni se. Bo se abo dugu kosto ni bser wo khakhomma rinaiha raja, tai bo chung porai le ha. Jisu Khristo ni mmung le, bini tre kha title le, bini tre kha sni yagmungma le, khakhomma rinaiha raja se. Chini dugu kosto maiphi pho, souhphaiphi pho, abo joto ni bung se chung no khakhomma ri ou. Abo Emmanuel chung no kaoh ye thanng ya, chung bai pal pal. Emmanuel hing ou, Isor chung bai. Abo Jisu Khristo chung bai pal pal tong ou. Abo no chung uaingsouhma le kma. Lih lih khe kaukti rimai naiha Isor bsaoh se Jisu Khristo le. Abo no bodei khe chini thing yo kosto souhphai pho, dukho kosto, uana chinta purthimbi tongba, being tai biadi ktor khe meh thanngmo jora pho no souhphai nai. Hospital wo klái ye uana tongmo jora pho no souhphai nai. Arpho Kchusoyang Isor chung no kau rimo le, ang le Emmanuel se are. Nrao ano khathoimo Isor le Emmanuel se. Lih lih khe kaukti rimai Isor se. Jonom ni mpha, khakhomma rimai Isor. Nrao ano khathoi di. Nrao ano slái thongla ya thing yakaru khe la di. Abo ong khe nrao bai pal ang tong nai. Ang le nrao bai pal tongnai Isor se. Chung no kaoh ye thanng ya, chung no pao ye thanng ya. Abo no chung sastro rao chung pore khe chung mai ou gbangma. Abo le bro mai sing khe, Hebrai bsung 13 ni tang 5ma aro pore khe chung mai ou. Ang nono yak hoih ya, are so, akhe pau pho pau ya. Betha phainang kau rao se. Kchusoyang chung no promise kau rimo ma le tma, ang nono yak hoih ya, akhe pau pho pau ya. Isaiah 49 verse 15 no pore khe chung mai ou. Keha mma bini bsa bung changla kathoi ye bahaimo no pau de thanngmai, pau de thanngmai no mma rao uaingsouh ni gadi. Sasaoh ni bsa rao no pau de thanngmai no, jesa pau thanngmai ya ne. Sasro chung no sa ou, mma ongnai rao sasaoh ni bsa rao no pau ye thanngphi mai pho, brouh le pau thanngphi mai oi se de. Bangma chung case nuh ou, sasaoh ni bsa rao no dustbin rao khuihmo mane bapai ye. Asuh rao khe maya kroi khe maya sara ong thanngmai ou. Brouh le ongmai ou. Bo se Kchusoyang Isor chung no kau rimo le chung bo Isaiah 49 verse 15 no pore khe chung mai ou. Mma rao se sasaoh ni bsa rao no pau ye thanngphi mai pho, ang le nono pau ye thanng ya, hing sa ou. Asuh jora bini promise kau rimo ma betha phainang se. Brouh le pau ye thanngmai ou, brouh le gona kroi pho thanngmai ou, arpho ang Isor le, ang Emmanuel Isor le, nrao bai pal se. Nrao kosto mo ni somoi pho, dukho kosto mo ni somoi pho, uana chinta mo ni somoi pho, nrao bai pal pal se ang tong ou. Abo joto ni nrao no ang brekhe ya brekhe ye tuikhouh nai, khamsangmo ri nai, khamsangmo se brouh ni thing nangthouhmo le ktor the le na. Khamsangmo ma se hampanda ya. Hampanda ya khamsangmo. Brouh rao ni thing yo khamsangmo le hampanda ya. Himba khaphang wo khakhomma maimo ma se. Mami sing khe hampanda le, purthimbi tongnang ksang wo chung joto suh chini thing yo beitei bedi suhphai hampanda pho taoh waiha mehphi nai se se de youh ya. Jekhe purthimbi le chung bera ma thanng nai se se de. Waiksuh pho Isor pho hamri phai ni, are de ne. Omor hamri taoh ni khe thoi mi sa se kroi kha, are de khe ne. Waiha le chung ma thoi nai panda no. Bo se abo thoimo ni jora wo pho abo khaphang wo khakhommo ma. Abo ma le Isor ni thing se tong ou. Khakhomma ri nai raja are ou. Emmanuel, Isor chung bai are ou. Are mi Jisu no chung khala sa ye, bo no kathoi ye, saingsa mi sing khe abo aini bsa hamya thouhmo brouh klái ye tur thoi thanng pho, ang khakchang ye tongmai ni si se de. Bo ma le Jisu ni thing maimo ya khe mai ma kroi. Abo khakhomma ri naiha Jisu no ala sanai rao, saingsanai rao, bini thing yo bomkhlainai rao, bo no khathoinai rao ni thing no, abo sasaoh ni bsa hamya thouhma tur klái thoi thanng pho, Probhu nini icha se bo joto rao le hing ye khaphang wo khakhom ye, khakchang ye, Kchusoyang Isor no samai ou. Are sing khe, chung bara se Kchusoyang Isor no gingsa thanngma tongnai si ne. Babeha chung nai mi sing khe, ang hamya thouhmo aini bsa no nungba bekhe tuinangphi thanngmai, are gingsama suhphai nai se de. Bo se Jisu no mainai rao le, Jisu no yak hoih ya khe tongnai rao le Probhu ni icha se. Angba nini khlomo tongjanaima brouh sle. Are hing ye khakhomma rimaima raja le Jisu Khristo se. Abo panda rao uaingsouhma le, jeba je hamyama souhphai pho, Kchusoyang Isor chung no promise kau rimo khe bo ang nrao bai, ale Emmanuel se chung bai pal pal tongnai se. Ro chung uaingsouh Bible pore khe chung mai ou, waiha waiha le chung prarthana pho no chung khe yamo bang, chung prarthana khe yamo bang se de waiha waiha le. Somoi somoi yo chung saohthaing gingsa wo chung prarthana pho no khe yang thanng. Dukho kosto, bipod apod klái phuh le waiha waiha le Isor no gingsa thanngmo mare ma pho souhphai ou. Arphuh pho Isor chung bai pal tongmo no chung simai ou. Chini saoh slái wo se Pholakthar se rangma ktor hoih ye uaingsouhma saing ou are hing ou. Chung Isor no uaingsouhma saing ye gingsa ye saohtoi phi thanngphi pho chini saoh slái yo uaingsouhma saing tongnaiha, Isor ni thing yo saing tongnaiha Pholakthar tong ou. Abo le chung bro mai sing khe Roman bsung 8 ni tangkhol phedouh aro pore khe mai ou. Chung prarthana khe ni si ya, chung prarthana khe ni rung ya khe thanng pho, chini saoh slái yo se abo Pholakthar se Mpha Isor ni thing yo uaingsouhma saing ou. Asuh jora khe chung no care khe ou, jotno khe naikol ye tong ou. Are mi panda no Kchusoyang chung khathoimo Isor le Emmanuel se, chung bai pal pal tongnaiha Isor kthang se. Daud raja, bung kosto mai phuh wo bung sa ou, chung Bible kautang pore khe chung mai ou. Daud raja bung kosto khe ong phuh wo, bung bodei khe ye bung sa ou. Bo Kuarenthi rchamung lombor 23 ni tang 4ma. Aro pore khe chung mai ou. Thoithai ha mnaohma wo ang hinngma tong pho, mungha hamyama no ang kri ya. Nung ang bai tong mi. Nini kurbu bai latha rao se ang no drao ye khaham ri ou. Dayud raja, Kchusoyang Isor no a samo ni bthaima rao chung srai khe nuh ou. Thoithai ha mnaohma wo hinngruh ye ma tong pho, mungha hamya no ang kri ya, are sa ou. Tma bo panda wo kri ya, nung ang bai tong mi. Kchusoyang Isor no sa ou, nung ang bai tong mi. Emmanuel se Jisu Khristo le. Chung khathoimo le Emmanuel se. Chung bai pal pal tongnai Isor se, abo no Dayud raja le abo si mi. Ang thoithai ha mnaohma wo hinngruh ye ma tong pho, Probu nung ang bai pal pal tong mi, ang mungha no pho kri ya, are sa ou. Ro chung te pore khe mai ha, nini kurbu bai latha rao se ang no drao ye khaham ri ou. Nini kurbu bai latha rao se, Isor ni sraoh draomo manoi bai se, aini thing yo mungha hamya dosa kroi khe bung ang no drao ou. Ma mi sing khe, raja Dayud le Saul raja bai khe bini slái skang raja ongnaiha bai khe mthoih ni hing ye buai buai naikol ye tongmoma bsero klái ye tongnaiha Dayud se. Akhe ongphi tong pho, Saul raja bung no mthoih ni hing ye naitui ye tongphi pho, bung no mthoih mai ya. Ma mi Kchusoyang Isor bung no naikol ye toinaiha ong mi. Kurbu bai latha rao se bung no mruh ye khaham ri tong ou, are sa ou. Thoithai ha mnaohma wo ang hinngruh ye ma tong pho, ang mungha no pho kri nai ya. Ma mi nung ang bai tong mi, Emmanuel tong mi. Are mi chung uaingsouhma le tma? Chini thing khakhomma le bo no. Teibo salai ha, bipod apod le chung meh nai se. Emmanuel chung bai pal tong pho ro purthimbi le chung meh ya youh ya. Meh nai no arpho chung siatma le ano ekdom ha wo block khau dei khe ekdom sutu sumruh khe ano mthoi khaoh le Kchusoyang Isor le hoih ya. Nangmo ni jora wo ang no sosa nai se. Sasro ro por khe chung mai mi ne. Nrao kláinai pho bsar klái dei le nrao klái nai ya. Bsar klái dei khe nrao klái nai ya. Yasku paremo jora se nrao kláimo pho ong nai. Ma mi se Kchusoyang se nrao ni yakthu, are sa ou. Betha phainang kautma rao se. Kchusoyang Isor se nrao ni yakthu. Abo le chung bro mai sing khe, Kuare Rchamung lombor 37 ni tang 24, 37 ni 24 wo pore khe mai ou, Kuare Rchamung. Aro pore khe chung mai ou, bung kláinang pho bsar klái ye klái nai ya. Tma hing khe, Kchusoyang se bini yakthu ong mi, yakthu. Yakalam kasa nai khe yakthu no nang le khe ne. Abo ya khe chouh khe yakalam kasa nang mai ya. Krai pho thanng mai ou. Bodei khe chini thangmul jibon no thang ksung ha wo, chung no purthimbi yo bera thanng ya ksung ha wo, chini yakthu sbo? Kchusoyang Isor se yakthu. Are mi se, chung no asta block khau dei khe sitri bo khe hamya wo soklái ri ya. Abo hamyama wo soklái naima souhphai nang mi sing khe, asta hamya wo kláima souhphai nang mi sing khe, bung se chung no yak jora rom ye, yakthu ong mi, chung no sosa ye, chung no lama kaham wo being ye tinang nai se. Are mi chung khathoimo Isor le Emmanuel se. Chung no, chung bai pal pal khe chung no pao ye thanng ya. Chung no naikol ye tongnaiha, asuh jora wo naikolnaiha Isor se. Are mi se chung mungha no pho kri ye tongma kroi. Chung bai pal pal tongnaiha Jisu Emmanuel, chung bai pal pal tong ou. Keha example last ang pai ri nai. Jisu smai kchammo pho tongmo ni kautma se. Jisu Khristo le bo bung achaipaimo ni yakgu se bung samung tang khna hing ye chung chumai se. Smai kta wo se bung samung tang khna. Smai kchammo bung purthimbi yo achai ya kho phuh pho bung le tongnaiha Isor se se de. Chung khathoimo Isor le kthamo keha Isor se. Mpha, Bsala, Phola Kthar. Kthamo keha Isor se. Jisu Khristo le skang chini pho tongnaiha Isor se. Akhe smai kchammo pho samung tang ou. Abo le bro mai sing khe chung Daniel bsung sungthamma aro pore khlai khe chung mai ou. Abo khe sbo ni kautma hing khe, Sadrak, Mesak, Abednego ni kautma wo chung nuh ou. Nebukhadnezzar kaya ktor khe bung taoh ou, rangzag ni kaya. Bung taoh ou, abo chumo khebu muhkur tham kari ye abo Nebukhadnezzar hingma kaya taoh mi, rangzag ni kaya, mtai taoh mi kau na khe. Wamo khebu muhdouh kau, bodei khe se bung abo Babulon moyol wo bung abo kaya no bung kai ou. Khe bodei khe bung kaya ktor khe taoh ye, deso deso bini moyol bsing tongnaima rao no bung khambu ye abo joto abo kaya no klái ye ma khlum nai, are ye bung kauaing sai ha. Abo Nebuchadnezzar. Bo se Sadrak, Mesak, Abednego khe klái ye khlum ya. Mami, ang le Isor no khathoinaiha so se. Bodei ma kaya rao no kma khe no ang klái ye khlum ni. Are ye Sadrak, Mesak, Abednego, Daniel ni pal rao se, chla pal kaham rao, Kchusoyang Isor no khathoinai rao. Bodei khe ong khe, Sadrak, Mesak, Abednego le ko, raja ni thing kau souh ha. Bro le ko nung kaya taohmo, abo no klái khlum ya le, are ye raja ni thing kau klái ha. Raja bari gingsa ha, aini moyol bsing yo tong ye, ang ha tuimo ni bsing yo tong ye, brekhe aini kau la ya phi tong ha la. Are ye bung bari gingsa ha. Skang chi se kau saihpai tongmo tong ou, je brouh bo mtai no klái ye khlum ya rao le horkho wo khuisi ye mthoi yag nai. Are ye kau ripai tongmo se tong ou. Bo se Sadrak, Mesak, Abednego le klái ye khlum ya ong ha. Klái ye khlum ya khe Sadrak, Mesak, Abednego no tuibi ha raja ni thing yo buskang wo. Raja bai khe song ha, tma mi nrao le aini kauaing yo pheh ye nrao bo mtai no nrao klái ye khlum ya mi. Are hing ye raja bai khe song pho Sadrak, Mesak, Abednego le sa ou, chung le Kchusoyang Isor no se chung le klái ye khlum nai. Chung le bo no le Isor hing ye mani mai ya. Bo le Isor ya. Nung se chung no horkho wo khuisi bi pho, chung khathoimo Kchusoyang Isor le abo hakhor ni chung no tuikhouhmai nang Isor se. Akhe abo Sadrak, Mesak, Abednego rao saphi ou, Isor se chung no tuikhouhphi ya phi na pho, abo horkho ni chung no tuikhouhphi ya phi na pho, chung le nini mtai no le khathoi khaoh nang ya. Are sa ou. Asuh jora wo Sadrak, Mesak, Abednego ni khathoimo ma ro chung uaingsouh nai ra na. Asuh jora wo Kchusoyang Isor no khathoi ou. Horkho ni tuikhouhmai nang Isor hing ye khathoi ou. Horkho ni chung no tuikhouhphi ya pho chung le arphuh bung no se khathoi ye tongnai, are sa ou. Asuh khe Nebuchadnezzar bari gingsa ha, kau ri ha bini senapoti rao no. Horkho hor choung tongmo no tre sat gun bau ri ye, tre hor choung ri ra di. Abo Sadrak, Mesak, Abednego no abo horkho khuisoing ye mthe ma panda wo kauaing ri ha. Abo dei kheno abo horkho, asuh jora hor tong ri ye jing so, sat gun tong ri ye, hor msung sa ye horkho khe ha. Sadrak, Mesak, Abednego no abo horkho ro khuisoing ni thanngnai rao torko se khamthai thoi mi are ou. Asuh jora wo hor ktor, asuh jora wo hor phainang ong ha bo hor. Sadrak, Mesak no rom ye khuisoing ni thanngnai rao na khe, brao sida torko se aro khamklai ye khamthai thoi ou. Khe Sadrak, Mesak, Abednego no abo horkho no khuisoing yo asuh choung ye tongnaima birat khe hor ktor wo, horkho wo. Bo se tmang phi ha la. Abo horkho wo se khuisoing paimo ni yakgu khe, raja abo horkho wo naising nai ba, brouh khrouhtham se khuisoing ou, Sadrak, Mesak, Abednego, bang khrouhtham se khuisoing ou. Bo se raja Nebuchadnezzar abo horkho naising nai mi khrouhbroi ka ye thanng ha. Khe abo raja ma sa ha, chungba khrouhtham se aro khuisoing khna le, bini khuisoingnai rao no bung sa ha. Khe brao sa ou, Kchu raja, khrouhtham no chung le khuisoing ou. Khe bikhe khrouhbroi ka thanng mi aro, keha le mtai bsa dei khe se nuh mlei, hing ye brao ma salai ou. Khe ro chung uaingsouhma le kma, abo Sadrak, Mesak, Abednego no horkho hor duro khuisoingmo ni yakgu yo tre keha brouh bara ongnaiha le sbo phi ya sing khe, Jisu Khristo aro tongphai mi se. Jisu Khristo se abo. Abo dei khe tongphai se. Sadrak, Mesak, Abednego le jokhon ni khuisoing khe kle ye thanngma rao se. Mami sing khe time bo chung salai ha nai abo rom ye khuisoing ni thanngnai rao torko se aro khamthai ye thoipai bi tong mi, asuh jora wo horkho hor ktung se. Bo se Sadrak, Mesak, Abednego le aro se brao khrouhbroi ka ye se, brao ni khnai torko mungha pho kham ya ye, akhe ri rao pho mungha kham ya ye, hor bahaing pho kroi. Akhe omo no nuh hing ye se raja kau ma ri ha, Sadrak, Mesak, Abednego no, nangba tma po tongphi ha la? Abo horkho ni baihkhouh ye phaiphigra sti. Are raja se Sadrak, Mesak, Abednego no kau ri ye horkho ni sokhouh ye ma la ou. Arphuh abo raja tma ma sa la hing sing khe, nrao khathoimo Isor asuh jora wo kthang so slei. Are ya abo raja Nebukhadnezzar raja Sadrak, Mesak khathoimo Isor Kchusoyang Isor no kthang hing ye ma kosi ou. Arphuh le bung tma ma khe la abo Nebukhadnezzar kauaing bung ma sai ha. Aini moyol bsing tongnaima joto rao le bo Sadrak, Mesak, Abednego khathoimo Isor no le mung hamya ma sanai ya. Je brouh bo no brao khathoimo Isor no mung hamya sanai no le, brao no le bukcho, bukcho khe taingthai ye se, brao ni nouh no pho bukhruh ye khui nai. Bodei khe se Sadrak, Mesak, Abednego ni baido ong ye se abo raja bahcha ye ma thanng. Isor no khathoimo ni phaing. Yar mi chung uaingsouhma le kmanai di. Chini khathoimo pho Kchusoyang ang bai tongnaiha Isor se hing ye Sadrak, Mesak, Abednego khathoimo dei khe chung pho ong ni no. Horkho wo kláising pho, thoithai zaga hamnangmo ma thanng pho, Kchusoyang Isor le ano aro ni tuikhouhmai ou, tuikhouhphi ya ongphinang pho, thoi pho thanngphinang pho, arphuh le Isor no khathoi tongnai se. Hingmo ma chung pho, asuh jora kau kraoh khe naima khathoimung no. Bo Sadrak, Mesak, Abednego le bodei no. Tuikhouhphi ya pho aro khamkle thoi thanng pho kau kraoh le Isor no yak hoih ya. Aini Isor ni Isor, Chubagra Isor se. Abo dei no bodei khe khathoi tongnai rao le Kchusoyang Isor pho drao ya youh ya. Are de. Khakchang mi are samai ya. Jisu Khristo se brao bai pal hakho ma phaiphai kla. Yar mi ye chung uaingsouhma le kma. Kchusoyang Isor asuh jora wo nangkhruh ou. Bung no khala sa ye saingsa tong khe bung nangkhruh ya youh ya. Jisu Khristo phaikhlai khaoh ye, brao bai pal fellowship khe tonglai mi se, aro hakho wo, abo horkho wo se fellowship khe khakchang khusi khe ma tongphai khom sa Kchusoyang Isor, Jisu abo Emmanuel se. Chung bai pal pal tongnaiha, kau ri tongnaiha ba phai ya youh ya. Emmanuel se bung le, chung bai pal se. Yar mi phai di chung khathoimo. Chung khathoimo Isor le are are ya. Are are ya. Kthang Isor se. Kthoi Isor ya, kthang Isor se. Nangmo ni jora wo khroh khe rinaiha Isor se. Khakhomma rinaiha Isor, lih lih khe kau kti rinaiha Isor. Jisu Khristo tuikhouhnaiha Isor se. Chung no je bar pho tuikhouh ou, pap sleing klái tongmo ni pho tuikhouhnaiha Jisu se. Akhe bahai mthoi panda pho chung no tma wo tuikhouh ni nang ye tong. Thoithai hamnangmo chung hingma tong ni tuikhouh ni nang tong. Aro pho nang mi sing khe tuikhouhnaiha Jisu se. Tuikhouhnaiha Emmanuel se. Chung bai pal pal tong ou. Amo no chung uaingsouhma le kma. Chung le bari kpal nang se. Bari kha ka ye tongma se. Kha bahcha ye tongma se. Sadrak, Mesak, Abednego khathoimo Isor kthang no bo chung pho mai mi. Chung bai pal tongnai Isor se. Chung no kha ka tongma se, kha bahcha tongma se. Chung no pao ye thanng ya. Chung no naikol ye tongnaiha. Naikol ye tongnaiha se. Amo ye pal pal khe tongnaiha. Amo no chung Bible pore khe chung mai ou. Nrao le Isor kthang ni kuarenouh se, are hing ou. Isor kthang ni kuarenouh. Pholakthar ha tongmo kuarenouh, are hing ou. Chung bai pal pal tongnaiha Pholakthar se. Chung no yak hoih ya, kaoh pho kaoh ya. Yar panda no chung uaingsouhma le kma. Jisu Khristo ni mmung tre keha le Emmanuel, bini title Emmanuel. Chung bai pal pal khe tongnaiha Isor. Aro no chung uaingsouhma le phai di. Chung maha no pho kri tongma kroi, maha no pho lachi tongma kroi. Chung bai pal pal Jisu Khristo chung no yak tong ye tong ou, chung no pao ye pho thanng ya, yak pho hoih ya. Chini yakthu, snaih thongla, yathing yakaru, sosi Kchusoyang Isor le. Chung bung no khathoi khe, bung no chung snaih thongla khe la ye chung snaih sa sing khe, bung no jepho drao song nai se. Amo no chung Bible pore khe chung mai mi ne, tei ma pho no sa. Saing di, rtuh di, doka busa di, nrao kma nang ye tong, nrao ni nangmo le ang khroh khroh khe yaphaih ri nai, are ye promise kau ri tim se. Bo no chung uaingsouhma, chung khathoimo Isor le Emmanuel so se. Ami khakchang ha, tini no bo khe Isor ni kautma chung salaimo, gothe mo bai chámung jora wo, chung no mchimai nai Isor srabo kta khe ri thou. Jora le uchih tuise no yaphaih ri ou.